Masa isya dusa tu masan tu masan han dusa tu siya painsanan patubuan masan Tuhanian. 马达达去山下南庄一下向天父的那阿桑啊，海利瓦塞下的布努南海那爱的都papatu siya mas tas tumadaingada na mingkas ko na naya kauni mas is miminang tu siya lulus antan. Alang nito, paksay nunay siya sa ito melan tangus habas tu lusan tu asahang siya tu siya kalabiana siya daw. Mas sumusum tu mada tas tu uni mas nai tana mada siya bunun sidu hanakay minya amin mada siya singkuda-kuda inumisan. Ay to kanyan, tu pa na asa amin tu mapasado mas ito vaivi tu bunun sidok tu padi humisan nanakay malansan ta masibit masa isa nang sa dusa tu masan tu masan handusa tu siya mas painsanan kay inam tu kay unian tu haningo. Kini kusangka kapit ada muka saya siat上一个很特殊的文化。Pit ada kekayahan no saya siat tabe. Nai kung saya nakin nau saya daruman ka saya siat kaya may hal tinukuhan hidaka mabah tabe. Rai kabuholo aha tinal umah supat ilas lampadoto hahila hilan. Say lamsong hiniraremaan ka say siyat. Am malakila ka kusay hini hool am tumawbo nila. Hini aha hahila kusano ka say raramaan ka say siyat. Hahila numpit ada. Minsa lah tumawbo. Marwehanan tumawbo. Sa so untuk dari anan ma pania itu suhu mak lapit ala temu ko sai tima ni lah tidak betul ini ibu waktu itu buku ila so ya ada lima pit ada ha tidak ubun ima tidak inakiat rasun kapit at muka tidak at muka tidak rasun lima askanan tidak latar. Min rem-reme rahinto ka kasepean ya se. Hini inay rareman ka say siyat rumurol put ngorila hini rai ada numpit ada kusan mababaw nay rai walo katauan. Kusan pit ada no ka say titiun say naasa karkarang kibabay wawaway ama ada. Isa hini tinal umah nukababay maada. Kekayaan semua pit ada marka tinaupon tabelga minsana kusan talhangul nida kumsa hinika. Kekayaan 我的心里是很想说，我好好的做，让大家都幸福，大家高高兴兴啊。自己传统的那个文化，就是要延续下去。啊，既然接到这阿拉，那就秉持以往人家那个前辈怎么教导我们怎么做。Nyot musu pakai ka an anay lah. Hinasa hini anak inu tumukwe anak inu mari ka benged nak hini ka ko unanawo nak hini ka pita nak hini me picaw makai dah ma pita ka patawun na. Katiyawan haida isa haida katiyawan sa hini intaan idi isa pahihayo ka kanu ka himbetela kanu ida tani ah ka hinilah dia bari ka adai ah ilasai idi bari ka iwaya. Ini是这样还的个调温呐，那些点。 Sapang kas pengan no kasay siya tinipit ada. So sahpi hila imaya wadwad. Isa say siya pama no nak hini katinawbon putngor kalan ada tahangor. Hini kusa ada imarasag rewalo. Am kaini si aibel ka kusa hini asang. Isa hini la siya mahrahrang kumusa so sahpi rahinto isa kaida tabin rahin sabusi ka sepean. Hini ahahila tumiyawa tumal ama tawaw. Ina muai da su kiakin sa ki sapang ma ila lima ila heda lima umi muka ila frankas tinoko ila ka tinaupuna hayo ka ano iri harapinal iri an ya iwan ka pinuba luma ho ka ita sanhal ka ita tinaubun ma ita kaidai la hai la so nai ta hai la ma luma ho so iti ka pinuba kaida iri hai ayo haraka hain betul sinsai harak mas ita alhai tumiau ka ita rita an ruasak lah. Mariman pit ada ila likina yumayayo ka kanu kanu ah ka kanu niso ka kasi alan ho kasian mo i insyaallah ta awanillah. Suhia kakaidan tatin hi suhia hia ramun ngusa so maya yo su paungon ran so ye maong maong hi hia maong ka ada a sma isma avai hakusa nuka ha sip sibai si si aho so pinamoan tinokuan mitap harai sa untuk mak tidak elan nuka sip sibai ma ma si alen kau. Isa kusay hini kapit adaan tumiyawa tumal iti aibel seraila sabah ina talhahngor ki ada kusan hini say siat raruto nila ray tauan abo ni ada amno ka idi kitinawbon humaong ka ahal. 海航的意义就是说分享它的种子啊，因为以往都是有旱稻，对不对？播种旱稻，但是我们现在只是形式上的一个追溯的哈，所以仪式从来都没有忘掉。Kakaidan uka kabawen uka karael babayo ninunak kinalehan kahuol haraho muay supungula kapit ada nasianunak ma paitataan ho taleken ho toton ho muay punguray ada ho paapel nahan hiw-hiwan paapel ho nakara insua imana na hinghaila it ayalatan na tinobon ma aha patiamot ho paapel nahan ma yaw tumahoro ka engka karkaranga ma haida engka titiona ma haida engka sainasa ma haida babay 交流哈。啦。红枣干，好了哈，红龙梁，啊，朱正红。 Belila, hini ah ahal humihiwa ila ka inaras hini ka tinawon. Kumita ka raro, pap aapol ka tinawon. Sida kumhama hini tinalawan no ka ada. Hini ma no ka saisiat, nakara hini am lalubihan hini kusan kain az azam. Hini amwa ila hini ahat tinal umah imakaidah no ka saisiat ma am haida sabeh. Hini kusan sapang in at azam no kakas pengan kusan pit ada. Ni ukay ki lanlun, rai raraman walok ka pinaksyakla.